Salvete plurimum omnes, hodie est dies laetissimus, quia est dies natalis Gemmae, quae vobis narrabit de pulliceno et de anaticulis. Est fabula Oklahomana. Ergo erat operarius, erat constructor, qui aderat familiae meae, curabat officinam patris, et erat fabulosus, licet dicere fabulosus homo, semper narratiunculas proferebat. Ergo, quod memini, narravit se curavisse anates, erant anates in lacu aut in sic parvo lacu prope domum, et ille os sublevit anati. Id est, dolum fecit anati, quoniam anas incubabat ovis, et cepit ovum a gallina, et condidit apud ova anatis, eo pacto quo anas incubaret et sic. Decepta. Una curaret cum suis. Ergo, nescio, quod narravit aliquando omnes anates et haec gallina, quid, evenerunt de ovis, nescio, natae sunt, quomodo dicitur, natae sunt, bene est. Natae sunt. Et ille observabat, quod factum est satis triste videatur, quia anas habebat hanc pullicenam, aut pullicenum, velut natum, et tamen ivit ad lacum, intravit, omnes pulliceni et anaticuli secuti sunt, et gallina. Ergo pullicenus et anaticulae secutae sunt. Sic, anaticulae et hic pullicenus secutae sunt matrem. In lacum eheo gallina, non, eheo pullicenus mersus est et mortuus. Ita, da mihi. Ο μύθος Δελοιώτη fabula docet. Saepissime, si conamur assimulari, si conamur adesse hominibus dissimilibus, fieri potest ut mala nobis colligamus. Quia ille pullicenus nescius intravit aquam, sed corpus non poterat fluitare. Ergo, dum anaticulae bene vivunt in aquis, immo pullicenus gallinaceus moritur male. Ergo saepissime, si adsumus hominibus tam diversis a nobis, potest fieri ut ducant nos in malam crucem. Exempli gratia, est familia multibiba, bibunt multum omnes, tu non bibis multum, sed ut adsis morigeraris, ergo agis quod illi agunt, sed tu non es anaticula, tu es pullicenus, demergeris in proximum.